M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni abale ndi alongo mwa Ambuye pamene tikupitiriza ulendo wathu mu nyengo ino ya masautso a Ambuye athu Yesu Khristu. Ulendo okafa naye limodzi Ambuye athu Yesu Khristu. Ulendo onyamula limodzi owalandira Ambuye Yesu mtanda wawo ngati mmene adachitira Simoni uja wa ku Sairini. Koma ulendo umenewu pamene ife tikuwalandira Ambuye Yesu mtanda tidziphathanitse kwathunthu ndi mwini wake mtanda. Ndicho linga chonena kuti mtanda mavuto amene ife tingathe kukumana nawo, amene ife tingathe kuseza, amene ife mpaka napano tikusezabe apepuke chifukwa chonena kuti tawayandikitsa ndi mwini wake mtandayo. Ndipo Ambuye Yesu lero akutikumbutsa kudzera mu chipembedzo cha lero kuti tiyende mkuwala kwa Yesu Khristu. Pamene tikuyenda pa ulendo wathu Yesu Khristu adziwalitsa njira zathu. Yesu Khristu azititsogolera. Yesu Khristu atithandize kuti ife tikafike kucholinga chimene ife tonsefe tikuchifuna, the beatific vision of God. Ndiye chipulumutso chenicheni chimene inu mukufuna ndipo chimenenso nanenso ndikuchifuna. Ndipo lero pamene Ambuye Yesu akutiuza zoti tikuyende mkuwala nthawi zonse, akutiuza kuchokera mawu athu oyamba amene akuchokera mu buku la Samueli mutu 16 kuyambira ndime ya 1 nkudzapitirizira ndime ya 6 mpaka na ndime ya 7. Kenaka nkudzapitirizaso ndime ya 10 mpaka na ndime ya 13. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Council Barbara Tsiga kuchokera ku St. Kizito Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mawu athu achiwiri akuchokera mu kalata ya Paulo Woyera kwa Aefeso mutu 5 kuyambira ndime ya 8 kulekezera ndime ya 14. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Council dziko ndi anthu Malunda kuchokera ku St. Patrick's Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wathu wabwino wa lero pamene Ambuye Yesu afuna tithandize kuti tiziyenda mkuwala kwawo ukuchokera mu uthenga wa Yohane mutu 9 kuwerenga ndime ya 1 kupitiriza ndime ya 6 mpaka na 9, kudzapitirizanso ndime ya 13 mpaka na 17, nkudzamaliza ndi ndime ya 34 mpaka na ndime ya 41. Amene akutiwerengera mawu a mthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father John Enoch Kaliwamba kuchokera ku St. John Paul II Chitedze Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Abale ndi alongo mwa Ambuye, tiyeni tikhalire limodzi. Mawu a m'buku loyamba la Samueli. Pa nthawi imeneyo Chauta adauza Samueli kuti, dzaza mafuta msupa yakoyi, upite kwa Yese wa ku Betelehemu, poti ndadzipezera mfumu pakati pa ana ake aamuna. Onsewo atafika, Samueli adayang'ana Eliabu namaganiza kuti ndithudi amene Chauta adamusankha ndi uyu ali pamaso pakeyo. Koma Chauta adauza Samueli kuti usayang'ane maonekedwe ake, ngakhale kutalika kwa msinkhu wake, poti ndamkana ameneyo. Chauta sapenya monga mmene apenyera anthu. Anthu amapenya zakunja, koma Chauta amapenya za mumtima. Choncho Yese adatumiza ana ake amuna 7 kuti apite kwa Samueli. Koma Samueliyo adati, Chauta sadawasankhe amenewa. Tsono adafunsa Yese kuti, kodi ana ako amuna ndi okhawa? Yeseyo adati, alipo wina wamng'ono, mzime, amene watsala, koma iyeyo akuweta nkhosa. Apo Samueli adauza Yese kuti, mtumireni munthu akamutenge, pakuti sitipereka nsembe mpaka iyeyo atabwera pano. Choncho adatuma munthu kukamutenga, ndipo adabwera naye. Anali wofiirira ndi wamaonekedwe okongola ochititsa kaso. Pamenepo Chauta adati, ndi ameneyu mdzoze.
Samueli adatenga nsupa ya mafuta namudzoza pamaso pa abale ake. Ndipo mzimu wachauta udamulowa Davide mwamphamvu kuyambira tsiku limenelo mpaka mtsogolo mwake. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu a nkalata ya Paulo oyera kwa Efeso. Abale, inunso kale munali mu mdima, koma tsopano muli mkuwala, popeza kuti ndinu awo a Ambuye. Tsono muziyenda ngati anthu okhala mkuwala. Pajatu pamene pali kuwala pamapezekanso ubwino wonse, chilungamo chonse ndi choona chonse. Muziyesa kudziwa kwenikweni zimene zingakondweretse Ambuye. Musayanjane nawo anthu ochita zopanda pake za mdima, koma muwatsutse. Paja zimene iwo amachita mobisa, ngakhale kuzitchula komwe kumachititsa manyazi. Koma kuwala kumaoneka zinthu, ndipo zonse zimaonekera poyera. Motero chilichonse choonekera poyera chimasanduka kuwala. M'chifukwa chake amati, dzuka wamtulo iwe, uka kwa akufa, ndipo Khristu adzakuwalira. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a muthenga woyera monga adalembera Yohane. Ulemu kwa inu Ambuye. Pamene Yesu anali kuyenda, adaona munthu osapenya chibadwire. Adachita naye chifundo ndipo adalavulira pansi nakanda thope ndi malovuwo. Adapaka thopelo m'maso mwa munthuyo namuwuza kuti, pita ukasambe ku dziwe la Siloamu. Tanthauzo la Siloamu ndiye kuti otumidwa. Munthuyo adapitadi nakasamba nabwerako ali kupenya. Pamenepo anzake ndi anthu amene kale ankamuona ali kupemphapempha adati, kodi uyu si uja ankakhala pansi ndi kumangopemphapempha? Ena adati, ndiye amene. Ena adati, iyayi ali kungofanana naye. Koma mwini wakeyo adati, ndine amene. Pamenepo anthu adabwera naye kwa Afarisi munthu uja amene kale anali osapenya. Tsikulo limene Yesu adakanda thope nampenyetsa linali la Sabata. Tsono Afarisi nawonso adamfunsa munthu uja kuti, wapenya bwanji? Iye adawawuza kuti, anapaka thope m'maso mwanga, ndinakasamba ndipo tsopano ndili kupenya. Afarisi ena adati, munthu ameneyu sachokera kwa Mulungu chifukwa sasamala tsiku la Sabata. Koma ena adati, munthu wochimwa angathe kuchita chozizwitsa zotere? Choncho anali kutsutsana. Popitiliza Afarisi adawuza munthu uja kuti, iwe udabadwa mu uchimo okhaokha, ndiye iweyo nkutiphunzitsa ife? Ndipo adamutulutsa ndi kumuletsa ku nyumba ya mapemphero. Yesu adamva kuti Ayuda amutulutsa ndi kumuletsa munthu uja ku nyumba ya mapemphero. Tsono pamene adampeza adamfunsa kuti, kodi uli kukhulupirira Mwana wa Munthu? Iye adati, Ambuye mundiwuzetu ndani iyeyo kuti ndikhulupirire. Yesu adamuwuza kuti, wamuona kale, ndi yemwe ali kulankhula nawe. Iye adati, Ambuye ndili kukhulupirira, ndipo adamugwadira. Yesu adati, ndidabwera pansi pano kudzaweruza kuti osapenya apenye ndipo openya achite khungu. Afarisi ena amene anali pafupi naye atamva zimenezi adamfunsa kuti, kodi monga ifenso ndife akhungu? Yesu adati, mudakakhala akhungu bwezi mulibe tchimo, koma tsopano mukuti tili kupenya. N'chifukwa chake tchimo lanu lilipobe. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu.
mawu athu alero onse atatu, mawu oyamba, mawu achiwiri komanso uthenga wabwino ukufuna utithandize kuti ife tione kuti poyambirira penipeni Mulungu saona monga mmene ife anthu timaonera ayi. Mmene Mulungu amaonera zinthu ndi mmene ife timaonera zinthu ndi zinthu ziwiri zosiyana. Ndipo Mulungu yemweyo akutipempha kuti bwanji muyambe kuona zinthu ngati mmene ndimaonera. Mawu athu oyamba amene akuchokera mu buku la Samuel, tikuona kunena kuti chauta akumuuza Samuel kunena kuti wankana Saulo kuti asakhalenso mfumu, ndiye wamtumano tsopano kuti apite kwa Yese ndipo akadzoze mwana wa Yese kuti akhale mfumu kulowa m'malo mwa Saulo. Koma tikuona kunena kuti pamene chauta wankana Saulo ndipo nkumtuma mneneri Samuel kuti apite akadzoze wina, mneneri adanyamuka koma anali akuganiza munthu amene angathe kukamdzodzayo, kuti amene akakhale mfumuyo akakhale ndi izi, akakhale ndi izi, akakhale ndi izi. Akafika kumene kuja kwa Yese, nayenso Yese pamene wauza kuna kuti abwera kudzadzoza mmodzi mwa ana ako, akunena kuti akutulutsa ana ake nkuwauza kunena kuti ana anga ndi amenewa, dzodza mpona amenenu mukufuna. Tikuona kunena kuti Mulungu akukana, akunena kuti ayi palibepo pamenepa pana akewa. Koma izi sadachitike ngakhale nayenso Samueli ataona mmodzi mwa ana a Yese amona ngatuna kuti mfumu ija ikhale imeneyo. Koma Mulungu anena kuti wankana kuna kuti ameneyonso ayi. Mmene Samueli amaonera, mmene Yese amaonera, si mmene Mulungu amaoneranso. Kenaka kumapeto kwa zonse tikumvano tsopano akuyitanitsa mwana weniweni mzime wa kumapeto, amene anamutuma kubusa, amene amamuona kuna kuti ameneyo sakuyenera kukhala mfumu iyayi. Ameneyo atamuyitanitsa kuti abwere kubusa ndi amene Mulungu avomereza kuna kuti ameneyo akhale mfumu. Tipemphere abale anga kuti tithe kumaona zinthu monga mmene Mulungu akuonera. Pamene Mulungu akuona kunena kuti zinthuzi isali bwino, zinthuzi sizili bwino, nafenso tizitha kuonanso kuti zinthuzi sizili bwino. Pamene Mulungu akuona kunena kuti zinthuzi zili bwino, ifenso tizitha kuonanso kuti zinthuzi zili bwino. Tikuona kunena kuti Yese iyeyo akupatula kunena kuti Davide soyenera, koma Mulungu ndi amene akumusankha. Lero vuto lathu ndilonena kuti timafika pamaso pa Mulungu ndi zisankho zathu. Timafika pamaso pa Mulungu titapanga zisankho. Ndiye chifukwa kuti timafika pamaso pa Mulungu titapanga zisankho, Mulungu akatilozera chisankho chake chimaoneka ngati kuti si chabwino chifukwa kuti ife tafika pamaso pa Mulungu tili ndi chisankho. Kumbukirani Samuel wachita kutumidwa ndi Mulungu kuti pita akadzodze mfumu, amene akuti amulole Mulungu yemweyo kuti amuunikire kuti mfumuyo ndi enafetu. Mulungu mapemphero athu adayankha kalekale, koma chifukwa kuti timafika pamaso pa Mulungu ndipo timafika tikuganiza kunena kuti Mulungu akuyenera kuti atiyankhe moteremu, timaoneka ngati Mulungu sakutiyankha. Kufika pamaso pa Mulungu koma titamanga kale zimene tikufuna tichite pamaso pa Mulungu. Samueletu adamvera Mulungu, adafika kwa Yese ndi mtima otsekuka, ngakhale iye amaona kuti mfumu ingatokhala iyi, koma adamulola Mulungu kuti amulankhule. Zimene Mulungu adafuna ndi zimene Samueleyo adachita. Mwinatu tikubwera pamaso pa Mulungu koma nkumadzamulamula Mulunguyo kuti chitanizi. Kumbukirani kuti utumikiwu ndi wa Mulungu. Tingatomakhala musembemu ngomafuna kuti Mulungu azichita zimene ife tikufuna. Kumbukirani kuti utumikiwu ndi wa Mulungu. Mungatomakhalatu mubanjamo ngomafuna kunena kuti Mulungu azichita zimene mukufuna mubanjamo. Kumbukirani kuti utumikiwu ndi wa Mulungu. Mungatomakhala musistere ngomafuna kunena kuti Mulungu azichita zimene mukufuna mutumikimo. Mukatopanako kupalishiko Mulungu amve pemphero muchoke mupite palishina. Kumbukirani kuti utumikiwu ndi wa Mulungu. Samuel adachita kutumidwa ndi Mulungu, nanunso mudachita kutumidwa ndi Mulungu, nanenso tidachita kutumidwa ndi Mulungu. Chifukwa chakuti tonsefe ndotumidwa ndi Mulungu, tilole kunena kuti tiziona utumikiwu monga mmene Mulungu akuonera. Ndipo tikuonanso muthenga wabwino kuti pamene munthuyu akudutsa, Ambuye Yesu akumuona munthuyo kunena kuti ndi wakhungu. Anthu ena amangomuona kuti munthu ndi wopemphapempha. Nchifukwa yani masiku ano anthu timalephera kuwathandiza? Chifukwa yana kuti malo moti anthu tidziwaona monga mmene Mulungu amaonera, ife timaona monga mmene ife tikuwaonera.
Tadutsako anthu ochuluka amene ali ndi mavuto, sitiona vuto lawolo, timaona zimene akuchita chifukwa cha vuto lawolo. Achaso ndi ovuta amangopempha. Vuto lawo tusikupempha. Vuto lawo ndilonena kuti ali ndi ulumali. Onani ngati mmene Mulungu amaonera zinthu. Mukaona mmene Mulungu amaonera mu zinthu, mudzamthandiza nzanuyo. Nchifukwa yani Mulungu akumuthandiza? Mulungu akumuthandiza chifukwa akuonamo vuto, sakuonamo zipatso zimene zikutuluka chifukwa cha vutolo. Mukadzamba kukhazikika pa mavuto a anthu ena, osaona kunena kuti vutolo likubwera bwanji, mudzalephera kuti muwathandize. Tonsefe Ambuye atithandize kuti tiziona zinthu monga mmene Ambuye Yesuwo, monga mmene Mulunguyo amaonera. Ndipo tikuona kunena kuti Ambuye Yesu akumuchiza munthuyo pokoza thope, kenaka atalikoza thope lija nkulipaka tsopano m'maso mwake, kenaka nkumuwuza kunena kuti pita tsopano ukasambe ku Siloamu. Ku Siloamu kutanthauza kunena kuti otumidwa. For us to receive the graces, we have to know that it is a process. Ambuye Yesu sangomuwuza kunena kuti pita, koma akukanya thope, kenaka kugundika kulipaka m'maso, kenaka akumuwuza kuti pita kasambe. It's a process. Ambiri mwa ife timabwera pamaso pa Mulungu, but we don't respect this process. We want instant things. You remember that one? Airtel money instantly. Ndi maganizo amene zonafeso tinafika nawonso pamaso pa Mulungu. I want a baby instantly. I want a job instantly. I want a marriage instantly. Lemekezani nthawi ya Mulungu, lemekezani nyengo ya Mulungu, lemekezani process ya Mulungu. Mukapempheratu musireni Mulungu akanye thope. Mukapempheratu musireni Mulungu akupageni madalitso ake. Mukapempheratu musireni Mulungu akupatseni ma instructions, akuzeni kuti pitani ku Siloamu. Mwinatu ine nimafuna kuti Mulungu alowererepo moyo mwanga. Koma mwinatu nimafuna kuti Mulungu alowererepo moyo mwanu. Koma mwina zimenezo mukufuna ziyendere nthawi yanu, ziyendere nyongo yanu, ziyendere process yanu. Kenaka munthu uja titamva kunena kuti wapita tsopano wakasamba wakakhuvula mtsinje uja wa Siloamu akubwereramo. Tanthauzo la Siloamu ndiye kutotumidwa. Mulungu akatichitira zaulere zonsefe, chimene amayembekeza tsopano mwa inu, chimene amayembekeza mwa ine, nkunena kuti mutuluke inu ntchito zabwino zoyamika chifundo chake. Mulungu tonsefe watichitira zaulere zochuluka. Koma ambiri mwa ife chipitireni ku Siloamu sitidabwerereko. Ubale watu akunena kuti uli ngati mmene ampira aja amachitira. Mudzaone ampira aja akamasewera mpira mu ground. Wina amataka chinyata amathamanga kupita ku golo kugona ndi amakamba nokuvina kumene kuja. Amakavina. Komatu sakhala ku golo komwe kujako, sakhala kugona konkujayi, amabwereranso mu ground. Famadziwa kuti the game is still on. Ambiri mwa ife Mulungu adatidalitsa, kenaka amatituma tizidziwa kuti the game is still on. Ambiri mwa ife tikadalitsika timapita kokakondwerera ndipo timakhalira komweko. Mulungu atakudalitsani bwerera nkoni ndipo yambani kutamanda Mulungu, yambani kuyamika Mulungu, yambani kutamanda Mulungu, yambani kumtumikira Mulungu chifukwa chonena kuti madalitso ake ndi akulu mmoyo mwanu. Mubwerereko ku Siloamu. Kumene kuja mudapita kuja mutalandira madalitso. Kuja mudakhazikika kuja mutalandira madalitso. Kuja kumene munkapemphera kuti Mulungu akupatseni ntchito ndipo mutapemphera simukutumikiranso Mulungu modzipereka. Bwerera nkoni ku Siloamu kwanuko. Nanenso mwina ndibwerereko ku Siloamu kwanga. Mwina Mulungu adatipatsa usembe koma mwina sinditumikira bwino ndakali ku Siloamu. Ndikakhuvula ku Siloamuko ndikumbukirenso kubwererako. Nanunso mukumbukire kubwererako. Kenaka tikuonanso kunena kuti anthu awa akumpangabe describe munthuyu mmene analili mbuyomu. Akuti osapenya uja saona uja. Malo moti aone zaulere zimene Mulungu ayika mwa munthu, akuonabe mbiri ya munthu mmene munthu analili mbuyo mwake, ndimene akumpangira describe pano. Ambiri mwa ife timalephera kuvomereza madalitso a Mulungu moyo mwa anthu ena chifukwa chokhazikika ku mbiri za anthu ena. Anthu ena atu asintha moyo muno nkuyamba moyo watsopano, koma ena sadavomerebe. Akuti uja wakuba pensulo ku primary school. Pensulo adaba ku primary school kale pano adakula mpaka nankuma muchabe wakuba mapensulo. Vomerezani zaulere za Mulungu zimene Mulungu adayika mwa munthu wina. Mulungu akuachitira anthu zaulere.
ife udindo wathu ndiovomereza kuti mulungutu wawasinthawa ngakhala nali chonchi, mulungutu wawasinthawa ngati khali samaona, mulungutu wawasinthatu awa osawatchiranso ndi mayina awo akale kuti aja aulumali aja akuba aja. Mulungu agwira ntchito yake. Ife ngati community, the community of believers, iwo amene tili okhulupirira tidzivomera zimene mulungu wachita pakati pathu. Tikavomera zimene mulungu wachita pakati pathu, nafenso tingathe kubweranso kuti zija zimene mwawachitira ena aja kodi nanenso simungatichitireko, chifukwa chakuti tavomereza kuti mulungu wathuyo ndi wamphamvu, amatha kusintha iwo amene sakuona kuti ayambe kuona, amatha kusintha iwo amene ali akunja kuti akhale okhulupirira, amatha kusintha iwo amene sakuyenda kuti ayambe kuyenda. Mulungu amene amasintha anthu ena, inu mukavomereza kuti anthu ena onso asintha, mmakhala mukumuwuza kuti nanensotu ndisintheni. Ameni and amen.